Arthur Chasserio. J'ai été visiter la vieille maison triste du village où vécurent les anciens parents. La route en cabriolet, pleine de soleil, était toute triste et douce comme le miel. Il y avait la plaine bleue et des pigeons qui volaient le long des labours que nous longions. La jument était bien vieille et bien fatiguée. Elle me faisait de la peine et semblait âgée, comme les choses de l'ancien temps où j'allais. Je savais que, depuis 100 ans, ils étaient morts, les vieux parents naïfs, doux, aux yeux sans remords, qui allaient sans doute à la messe le dimanche, avec leurs plus magnifiques chemises blanches. J'avais appris qu'ils avaient demeuré jadis, dans ces villages loin où alors je partis, pour voir si je reconnaîtrais cette patrie où doivent être leurs tombes pleines d'orties. En arrivant, je déposai le petit chien, doux qui dormait sur mes genoux entre mes mains. Le paysan se mit à l'ombre de la place, qui était au soleil froide comme la glace. C'était midi au vieux clocher tout ruiné, près d'une tour vieille comme le passé. Et des gens à qui je m'adressais répondaient: « Les gens dont vous parlez, nous n'avons pas idée. Il y a très longtemps, sans doute, très longtemps. Il y avait une femme de 80 ans qui est morte il y a quelques jours. Elle aurait pu vous renseigner peut-être sur ces disparus. » Et j'allais de porte en porte, et chez le notaire, qui a l'étude du père de mon arrière-grand-père, et chez le curé qui ne connaissait pas non plus. Mais je passais devant les portails vermoulus de jardins abandonnés où, par les grosses grilles, on voyait près des maisons sans plus de famille, des roses trémières roses dans l'herbe bleue, près des portes fermées par la vieille poussière, comme les portes des cercueils des cimetières. Et je passais sans vouloir voir les âneries, les nouveautés, les drapeaux neufs sur la mairie, et des lettres d'or qui disent, je crois, la République. Non, je n'avais au cœur que mes vieilles reliques, et, arrière-petit-fils, je venais me rappeler les morts aimés dont je suis né. Enfin, je traversai la magnifique grille d'une très ancienne et très bonne famille. La vieille dame avec un sourire très bon, le vieux monsieur courbé allant avec un bâton, et le fils de cette bonne et noble famille, poétique, ainsi que les plantes de la grille. « Vous êtes, dit la dame, un James ?»« Oui, jadis, ils habitèrent le village. Un vieux notaire, dont les fils vers les aventures s'en allèrent. Notre famille a acheté la maison en ruine. » Et ils prirent la clé rouillée à la cuisine et me conduisirent à la porte cloutée, triste et bâtie contre l'église, triste et vieille. À la porte cloutée au marteau plein de rouille, et les murs avaient des fenêtres, tristes aussi, fermées par la poussière de la mort, du temps. Et ils m'ouvrirent la porte forte en grinçant, et je montai les escaliers vermoulus, tristes. C'est là qu'ils étaient passés, eux aussi, les vieux, qui maintenant sans doute reposent aux cieux. Et dans l'intérieur de la maison, sur le plâtre qui était crevé, sur les cloisons, sur les portes que les années avaient noircies, comme si elles avaient été des incendies, le soleil n'entrait pas, et tout était si noir que c'était un deuil aussi que je croyais voir. Et il disait, « Voyez ici, c'était l'étude. Et la décrépitude de la maison était pleine d'un grand silence. Et je croyais entendre que les morts dans le ciel se taisaient dans la maison triste où je venais. Avec une tristesse douce, je saluai la bonne famille obligeante et je m'en allais. Je remontais dans la carriole au grand soleil pour regagner la petite ville lointaine. Et le pauvre cheval tristement reparti, et le petit chien triste et très doux s'endormit, entre moi et les paysans doux son maître. Et près des champs, des pigeons tristes s'envolèrent, dont les fils vers les aventures s'en allèrent,
avait dit la bonne dame vieille derrière la grille pleine de roses trémières roses dans l'herbe bleue. Et ce fut une douce chose lorsque je repassai devant mon lieu natal, devant la petite gare au vieux Catalpa, de l'endroit où je suis né. J'ai vu encore l'impression de mes 4 ans, l'eau claire, à l'ombre, coulant entre des berceaux de feuilles glacées, de quand je me demandais où allait l'eau. Au soleil, si loin, l'eau, dans cette obscurité qui est là au soleil. Et j'ai revu l'enfance, quand je cherchais où était la fin de cette eau. Et depuis, j'ai revu de même ce ruisseau,